Ya, halo semuanya, apa kabar? Ini aku lagi di tempat hiburan sama anak-anak, sama suami, keluarga ya. Dan ini tadi kita habis dari Skansen lagi, terus jalan ke akuariumnya ya. Dan di situ aku lihat ada binatang yang paling kecil, bukan monyet ya, apa namanya yang lain, akuarium. Ya, jadi itu tadi apa namanya ya? Ubur-ubur paling kecil di dunia, antara ubur-ubur atau bisa dibilang angel's wings, binatang angel's wing yang kehidupannya itu dari dasar laut yang paling dalam, dan ini bentuknya sangat kecil, transparan. Dan lucu juga karena ada sayapnya gitu. Ya langsung aja tonton videoku. Ditonton aja, diliatin, disimak, dan sampai jumpa lagi dengan teman lain. Oke, ini pokoknya seru deh ditonton. Yuk, hedoh. Kita udah sih mahal. Ya bias. Si mayat te konsti. Jättemånga bebisar. Vad är det här? Känner du köpt här? Det är jättekonstigt. Oj, vad små fiskar. Det är inga rök och jag vet inte vad det är för. Mamma. Mm. Kolla. Jag ser. Alltså det är pyttesmå.
Kuli. Men hjälp, det är jättemycket små grejer här. Så kan jag bli sån. Ansiktet är väldigt roligt, det som ser ut att titta, det är alien och så.